Halo Mas Bro, jumpa lagi sama Kinyong Motovlog yo. Ya, apa kabar kalian semuanya hari ini? Kali ini saya mau ganti klakson lagi. Yang ini keongnya tak lepas dulu bro, soalnya udah bosen. Dan sekarang aku nyoba ini coy, klakson Denso yang disc. Ini dual tone ya. Bungkusnya seperti ini, ya. Ini untuk speknya, ini speknya 12 volt 4 ampere 111 desibel. Kalau ini sama 111 desibel ya, 111. Jadi dua-duanya sama. Nah, terus kalau yang ini kan, ini udah tak bahas ya, videonya ada di punyaku yang di sini pojok kanan atas ini. Itu udah aku tempel di sana ya untuk review klakson ini, mantap. Terus ini ada huruf H. H ini artinya high, yang ini artinya L, low. Oke, langsung saja. Ini kebetulan mau tak pasang di sebelah sini ya. Itu tak pasang bracket tambahan di bawahnya pangkon plat nomor. Jadi nanti posisinya kayak gini guys. Nah ini jadi dua gini ya nanti. Oke, langsung saja ke pemasangan, langsung coy. Nah, hasilnya seperti ini ya kalau udah terpasang. Jadi kiri kanan di bawah plat nomor. Nanti tinggal nyambungin ini dari relay. Ini kabel positif ya, kabel positif relay. Kita tancepin aja coy. Kemana ya? Ini ke sini. Nah, ini salah satu aja di sini. Nah, itu ya. Ini ke sini. Nah, udah. Terus yang ini dari relay yang kedua coy. Kita masukkan ke klakson yang berikutnya. Woi, susah rek. Duh. Sini. Nah. Nah, gini ya wis. Nanti sementara kayak gini dulu. Oke, terus untuk negatifnya, ini kabel negatif kita taruh di mana ya? Sini aja coy. Nah, taruh sini. Udah. Nah, gini ya. Terus kita sambungin lagi yang satunya. Dari negatif ke body. Nah. Bentar coy. Nah, oke Mas Bro, ini sudah terpasang ya. Kabelnya sementara agak berantakan, jadi buat tes suara aja. Nanti biar tak rapikan lagi ya. Nah, ini klaksonnya dua. Terus mesin kondisi hidup. Kita tes suaranya coy. Kenceng bro, kupingku loro. Langsung cumpleng. Sip, mantap. Oke ya Bu, ya terima kasih sudah nonton video ini. Jika kalian
suka dengan konten seperti ini, jangan lupa di like, share, dan di subscribe channel saya Kinyam Motovlog, dan saya Kinyam Motovlog pamit. Dadah, see you next time.